4 petits lutins. Ce jour-là, lorsque le soleil se leva, il glissa un de ses rayons tout au fond d'un trou de souris, entre les racines et les cailloux, et se posa juste sur le joli nez en trompette d'un lutin, profondément endormi contre ses frères. Doucement, il le réchauffa, ce qui finit par réveiller le lutin, qui bâilla, s'étira, grogna et ouvrit ses yeux tout ronds. Il aurait bien envie de glisser à nouveau dans la chaleur du sommeil, mais grand-mère Terre chuchotait. « Réveillez-vous, les endormis, quittez vos petits lits, la neige est partie, allez préparer le printemps fleuri. » Les lutins bâillèrent, s'étirèrent, grognèrent, et comme ils se préparaient lentement à sortir, grand-mère Terre leur dit « En mars, quand il fait beau, prends ton manteau. » Alors les 4 petits lutins s'enveloppèrent dans leurs vêtements de feuilles brunes, coiffèrent une cupule de gland, et grand-mère Terre enroula autour de leur cou une chaude écharpe tricotée avec des brins de la laine d'un gros mouton blanc. Puis, ils se faufilèrent jusqu'à la surface de la terre. Le soleil était encore bien bas dans le ciel, mais ma foi, c'était un beau soleil printanier. Et, en file indienne, nos 4 petits lutins se mirent à marcher avec entrain sur la grève pierreuse de la rivière. Ils dirent bonjour au martin pêcheur, qui était resté courageusement dehors tout l'hiver. « Vous avez bien maigri, mon ami, mais pas d'inquiétude, les poissons vont revenir. » Puis, un des lutins tomba nez à nez avec la tige d'un perce-neige, la première fleur du printemps. Alors il sauta, tourbillonna, dansa et s'écria « Je vais rester avec le blanc perce-neige pour l'entourer de mon amour et l'aider à pousser. Bientôt, il fleurira. » Et ce soir-là, ce furent seulement 3 petits lutins qui retournèrent dans leur trou de souris et replongèrent dans le sommeil, blottis les uns contre les autres. Quelques jours plus tard, grand-mère Terre se pencha sur chacun d'eux et leur murmura à nouveau. « Levez-vous, mes petits, le temps du renouveau est venu. Sortez de vos petits lits pour lui souhaiter la bienvenue. » Mais les lutins frileux frissonnaient, hésitant à sortir du trou de souris, rechignant à aller se mouiller sous la pluie. Aussi, grand-mère Terre les poussa un peu dehors en riant. Avril mouillé fait mai feuillé. Alors, les 3 petits lutins s'enveloppèrent dans leurs vêtements de feuilles vertes tendres, se coiffèrent d'un chapeau confectionné avec des brins d'herbe entremêlés et se glissèrent entre les racines des cailloux jusqu'à la surface de la terre. Le soleil était bien pâle encore, mais ma foi, c'était un beau soleil printanier dont les rayons se faufilaient entre les gouttes de pluie. En file indienne, nos 3 petits lutins se mirent à arpenter les sentiers humides de la forêt. Ils saluèrent l'écureuil qui sortait tout ébouriffé de son nid douillet. « Avez-vous bien dormi, mon ami ? Vos provisions vous ont-elles suffi ?» Ils invitèrent aussi
Dame Hérisson à se joindre à leur promenade. Vos rêves ont-ils été beaux? Sous les feuilles de votre abri, avez-vous eu bien chaud? Puis, un des lutins aperçut un crocus, encore fermé, dont la corolle violette se parait de perles de pluie brillantes. Alors, il sauta, tourbillonna, dansa et annonça: « Je vais rester ici, avec le crocus violet, pour l'entourer de mon amour et l'aider à fleurir. Bientôt, il s'ouvrira. » Et ce soir-là, seuls 2 petits lutins rentrèrent dans leur logis et s'endormirent l'un contre l'autre. Mais grand-mère Terre dut les secouer à nouveau pour les sortir du sommeil. « Mes petits, mes chers petits, il n'est plus temps de rester endormis. La nature s'éveille, elle a besoin de vos merveilles. » Alors, coiffés d'une couronne de feuilles d'azalée, les 2 petits lutins se glissèrent entre les racines jusqu'à la surface de la terre, recouverte d'un tapis d'une nouvelle herbe toute tendre. Le soleil n'était pas encore bien chaud, mais ma foi, ses rayons étaient bien agréables dans l'air frais. Nos 2 petits lutins se mirent à sautiller dans les prés verts et apostrophèrent le jet des chênes, qui les observait curieusement de son œil rond. « Comment s'est passé l'hiver pour vous? Avez-vous retrouvé tous les glands que vous aviez cachés? Certains ont-ils réussi à germer? » Puis, une tache colorée attira le regard d'un des lutins. C'était une belle prime vert qui se balançait. Alors il sauta, tourbillonna, dansa et annonça: « Je vais rester ici avec la prime vert jaune pour l'entourer de mon amour et l'aider à s'ouvrir. Bientôt, elle s'épanouira. » Et ce soir-là, un seul petit lutin s'endormit au fond du trou de souris en rêvant de lumière et de chaleur. Le lendemain matin, le chant des oiseaux était si joyeux que grand-mère Terre n'eut même pas besoin de le secouer pour qu'il se réveille. Il sauta de son petit lit au premier rayon du soleil. Alors qu'il se dépêchait pour sortir, grand-mère Terre chantait gaiement en nettoyant les dernières traces de l'hiver avec son balai de genêt. En mai, fais ce qu'il te plaît. Il est l'heure de fêter la nature qui renaît. Alors, le petit lutin se glissa joyeusement entre les racines et les cailloux jusqu'à la surface de la terre. Le soleil était haut, chaud et éclatant. C'était un magnifique soleil de printemps. Il enroula un brin d'hypomée autour de son cou, se coiffa de la corolle éclatante d'une pivoine rose et appela tous ses frères. « Venez, venez tous, dansez, chantez pour le soleil, chantez, dansez pour le printemps qui émerveille, célébrez les fleurs, leurs couleurs et leurs parfums. » Et les 4 petits lutins, vêtus de leur parure printanière, se donnèrent la main et entamèrent au beau milieu d'une clairière fleurie des premières roses de mai la joyeuse farandole du printemps qui, chaque année, les enchantait. Ils sautèrent, dansèrent et chantèrent le beau temps revenu. Embrassèrent les fleurs, caressèrent les abeilles, entraînèrent les papillons citrons dans leur ronde. Ce ne fut que lorsque la lune se leva, toute ronde, qu'ils se couchèrent entre les feuilles de jeunes fougères et fermèrent les yeux sur le printemps qui s'annonçait merveilleux.